OK。はい、皆さん、こんばんは、我那覇真子です。お時間になりましたので、生配信、インタビューを、スタートさせたいと思います。で、毎回のようにですね、音声のチェックをしてから始めたいと思いますが、皆さん聞こえますでしょうか？I'm just asking people if they can hear me. OK。はい、聞こえるということで、それではスタートさせたいと思います。本日の生配信は、米中間選挙インタビュー、アリゾナ州在住、マイケル・ファリスさんを、ゲストにお話をお伺いしたいと思います。はい、それでは早速ですね、マイケル・ファリスさんにお声掛けしたいと思います。Okay, so I just introduced you. Hello. By the way, how should I call you? Mike or Michael, or how would you like me to call you? You can, Mike or Michael's fine. I always say there's a lot worse things that you can be called. So Mike or Michael is fine. Okay. Since your podcast is Coffee and a Mike, so I'm going to call you Mike. Is that okay? Sure. Okay. Tell everybody, Masako, you are the queen. It's your show, and I'm glad you let me. Not only let me, I'm glad you let me be on it, but I'm glad you let me live in your world. So thank you. マイケル・ファリスさん、どのようにお呼びしたらよいですかとお話聞きましたら、マイクでもマイケルでも何でもいいよっていうことだったので、マイクさんと、お呼びさせていただきたいと思います。Okay, so I really thank you for giving me this opportunity, and today I'm going to try my best to translate what you say, and hopefully, like, we can build a strong bridge between American conservative like you and Japanese people.今日のインタビューで翻訳を頑張ってアメリカと日本のまた橋を強くしたいと思いますということで、お伝えしました。それではいつものようにこれからですね、翻訳をしながら進めていきたいと思います。Okay, so Mike, first of all, could you please introduce yourself? Yes, so thank you for having me on today. My name is Michael Farris. I live in Phoenix, Arizona.And my podcast, I'm the host of a podcast called Coffee and a Mike. And I always like to say MIKE. はい、皆さんはじめまして、アリゾナ州フィニックスに住んでいる、マイケル・ファリスと申します。私はポッドキャスト番組をホストしており、番組のタイトルがコーヒー&マイク。で、このマイクを MIKE というふうに私はよく読みます。よろしくお願いいたします。So this will be the signal. I started my show a little over 4 years ago. And when I started it, it was intended for like running food. But then when COVID came, everything changed. 4年 go ahead. Sorry. 4年前にこのポッドキャストを始めました。最初の、スタートさせた時のトピックと、ちょっと今は変わってコロナのこともありまして、今はいろいろな別のトピックに関してもお話をしています。Once COVID came, I saw how people were reacting, and I started, using the words critically think, and how people I felt were not critically thinking.And the direction of my show had changed to where I wanted to get messages out and talk to people that were being suppressed or being silenced on these big tech platforms. コロナのことが契機となって自分の番組の内容の、方向性が変わりまして、私はクリティカル・シンキングっていうのをよく言うんですけれども、論理的に批判的に物事を考える、それをモットーにしています。そして番組の内容としてはビッグテックなどに検閲されている人たちにフォーカスをして、そしてその人たちのメッセージを世に伝えるということをしています。So at that point, I started talking to, my friend Christina Bob, who became a friend. She was working at One American News. And then since then, she now works for President Trump and Save America. Jim Hoft and Joe Hoft, Jim, the founder of the Gateway Pundit, and then his twin brother, who's a contributor at the Gateway Pundit, Joe.
had been on my show, and Dr. Ryan Cole and Dr. Molly James, two doctors that have been silenced, two of many that have been silenced, for their trying to promote therapies and, the challenges or the risk with the vaccines. 私のショーの中では、例えばトランプ大統領の弁護士となっていて、もともとワンアメリカニュースというところでキャスターをしていたクリスティナ・ボブさんという方ですとか、あるいはゲートウェイ・パンディットというニュースサイトがあるんですが、そこの、オーナーであるジム・ホフトさん、そしてまた、双子の兄弟であるジョー・ホフトさん、そういった方々にもインタビューをしてきました。また、コロナの関係で様々なセラピー、治療法を提供しているまたその内容が検閲されている医師もインタビューをしております。So here we are now as we approach the midterm elections in 4 days, right? On Tuesday. So I think it's now this podcast has led me to, it's very important for people to vote, but to try to get as much information out before the midterms that people can make an informed decision on who to vote for. もう、中間選挙であと4日しかないという時点になっていて、火曜日が選挙日になりますが、なので最近の内容としては、視聴者の人たちがきちんと情報を持った上で投票行動ができるようにするために、そのような関連の配信をしております。Which is crazy because we've been talking about, we've been talking for 2 years about the midterms, and here we are, it's in a couple of days. And I know we're going to talk about that. So. 今日、中間選挙について話しますが、もう2年前から中間選挙のことというのはずっと話題になっていて、次の選挙はどうするのかということになっています。そして、今日になってみれば、もうあと数日で選挙の当日になるということで、とても不思議な感じです。I have a question. What Japan's interest in America? How interested are the people of Japan in what's happening here in the United States and the midterms? How close are people following it? 私は質問があります。日本人の方々はアメリカに関して、また中間選挙に関して、どういったことを、あるいはどれくらいの人たちが関心を持っているのでしょうか。I just translated your question and I'm gonna answer, and maybe I should ask to the audience also. So our corporate media do not talk about this so much. And so the people who gather information online or seek the truth, they are very much interested. But in general, not so many people don't know what is really happening. So I would say I think the percentage is like how many people are waking up is the question equals to your question. And I would say maybe roughly 10%, 20%, if I make it bigger, that's my answer. And let me ask the audience. どれくらいの方々が日本人が、この中間選挙に関して関心を持っているのでしょうかという質問がありますが、どうでしょうかMany people put Trump in the comments. And yes. Oh, and there is one comment saying that there was people talking about midterm right after the presidential election ended. Yeah, so yes, not so many people gave us the answer with the numbers, but people here are very interested. And right now we have 800 people watching, and it will grow because we just started. ということで、somebody said 20%. Yes. Masako, why do you think in Japan, because I have an answer in America, but why do you think people in Japan, there's such a lack of interest, or, why aren't people more involved politically? 日本人の方々はどうしてそんなに関心が低いのでしょうか。政治的なことに関して興味がないのでしょうか。I think it's because we are frog in boiling water, and
people just brainwashed to focus on only what corporate media tells us to focus on. So if the media don't talk about one topic, then people don't even pay attention or they don't realize there is such a topic. メディアが話題を決めるので、メディアが喋れなければ、関心がないというふうに思います。と答えました。Okay. Yeah, well, and I feel like in America, and Tuesday will tell, I've said, I used the reference of people were on the couch for a long time. People have been laying on the couch, watching TV or watching on their phones. And the question will be on Tuesday, how many people got off the couch when COVID, with masks and vaccine requirements, people got off the couch and got involved. Now, let's see Tuesday, how many people have stayed off the couch? So my fear is people have gone back to the couch. 私はよく人々がカウチに座って、お花畑にいるという表現をよく使いますが、テレビを見たりだとか、携帯を触って時間を過ごしていると、そういう表現をよく使います。で、ワクチンのこととか、あるいは選挙のこととかで、人々が目覚めて、この心地いいカウチから環境から飛び出て行動に移していましたが、私はたくさんの人たちがまた眠りに戻ってしまったというふうに感じます。なので今回の火曜日の選挙でどれくらいの人がまた目覚めたのかっていうのをそれで知ることになると思います。So why how the Japanese people, they love Trump. Why do they love Trump so much? Okay. 日本人はなんかトランプが大好きみたいですが、なんでそんなに大好きなんですかっていう質問です。Okay, so many people here saw my live stream from America and they heard a lot of American conservative people's voice. And because of the dramatic election fraud, and many people got excited. So the fever are still here in Japan. That's I think. And what, like a MAGA movement, Make America Great Again, we use it, Make Japan Great Again. Like we got the idea from the slogan. So we like this patriotism. So we want this energy and we want to borrow the energy to wake Japan up. That's why many people like Trump. Let me quickly translate what I want. トランプ大統領がなぜ日本人がこんなにトランプが好きなのですかと聞いたので、私がさっとお答えしたんですけれども、その内容というのは、やはりアメリカのトランプ大統領を中心とした Make America Great Again というこの運動、熱を日本に持ってきて、たくさんの日本人を目覚めさせたい。そういう思いがあるから、熱はまだここにもあるし、なのでトランプ大統領のことをたくさんの人が、ファンであるというお話をしました。So I went to my first and only Trump rally 3 weeks ago here in Arizona. And, it was one of the most interesting and amazing experiences that I've done in my life. Okay, let me quickly do it. 私は3週間前に初めてトランプ集会に行きまして、人生の中でとても貴重な経験になりました。What I found, people, it was a hot, I live in the desert. So it was 95 degrees Fahrenheit. I don't know what the translation is in Celsius, but it was a hot day. Excuse me. And people stood out there all day just to see him, hear him speak. There was probably 5,000 to 7,000 people out there. 私はですね、砂漠のところに住んでいて、95カシなんですけど、摂氏ではちょっと分かりませんが、とても暑い日でした。で、そこで、人々は、一日中列に並んで5000名から7000名の人がいましたが、トランプ大統領をもう一目見たい、あるいは声が聞きたい、そういう人たちがたくさんいました。And what he represents, the beacon of hope that he represents in this country, and not only this country, but the world. After being there, I could see how people
would wait out there all day just to hear him. A man that they're never going to meet, but he speaks, he speaks off the cuff. Some people don't like what he says. He does speak his mind, but I think that's why people respect him so much. この集会に参加して、どうしてこのトランプ大統領が人々のアメリカ人だけじゃなくて全世界の人たちのもう希望となっているか、それを象徴しているかっていうのを感じ取りました。で、もう一度人生でも会うこともできないようなすごい人を一目で見たいっていうたくさんの人たちが集まっていて、で、トランプ大統領は口が悪くて、いろんな発言をしますけれども、でもそれが人々が好むところなのです。So, it'll be interesting to see come Tuesday. I'm guessing you want to ask, what do I think is going to happen on Tuesday? Yes. I think there's going to be a red wave. I think the Republicans. Well, I think they'll take the House back. The Senate is a toss-up to me. Not a toss-up, but I think they'll take the Senate. I think the Republicans will take the Senate as well, which will neutralize Joe Biden. But the question will be, will these Republicans govern responsibly? Okay. 火曜日に何が起こるかっていうのを皆さん聞きたいと思いますが、私の意見を申しますと、レッドウェーブ、要するに共和党が、優勢で勝つだろうと、そして共和党が下院議員両方を取り返すだろうと私は思います。それが、バイデン大統領を中立化させ、要するに、レームダックみたいな感じになって力をなくすことができますが、でもその次のクエスチョン、疑問として自分が考えているのは、勝った後の共和党員たちがどれだけきちんとした政治をできるか、それです。How do you wake more people up in Japan? And that's a question that I ask myself in America. If I can share with you, I feel like in America, more people will wake up when they feel more pain and more suffering. Do you think that's the same in Japan? Yes. You don't need to ask the audience that one. Let me ask. どうやったらたくさんの人たちを、国民を、目覚めさせることができると思いますでしょうか。この問題はいつも自問自答しているものでもありますし、自分の中で出てくる答えというのは、やはり痛みを伴ったり苦しんで初めて人々は目を覚ますことになるだろうと。日本はどうでしょうかということなんですが、皆さんどうでしょう。どうやったら日本人が目を覚ますでしょうか。私はやっぱり今の状況だと、もう痛い目に遭わないと目覚めないと思いますが。Many people say, go back to the factory, maybe history. People saying, it's difficult. That's their answer. Yes. And they agree with you. Which the suffering? Yes. Well, I think here in America, we've taken things for granted for a very, very long time. アメリカ人は何でも当たり前だと思いすぎて長い時間を過ごしてしまいました。I mean, this country truly, it's freedom. And I heard, I'm going to quote a very wise person by the name of Travis Haley. And he had said that only 4.5% of the world experiences freedom. And we have that here in America, where, this government was intended, it was built by the people for the people. It's a republic. And people they've taken it for granted. What percentage did you say? 4.5%? 4.5%
of the world experiences freedom, has freedom. And his name is Travis Haley. トラベス・ヘイリーさんという方の言葉があるんですけれども、4.5% の地球上の人たちがしか自由を謳歌していない、自由を経験していないと。で、その中でアメリカっていうのは、この共和国として人々のために、で、人々によって作られた、国であって、それを当たり前のようにもう感じすぎてしまっています。So, everybody has their hill on what they're willing to die on. And to me, freedom is the most important thing. And that's where my frustrations are now with the people in this country. Not everybody, but people, they've taken this freedom for granted. 我々というのは何かのために命を捧げるというものがあると思いますが、私にとってそれは自由というものであり、そして同じ国民に対して、すべての人ではないですが、一部の人たち、も同じアメリカ国民に対してイライラするのは、やはりその自由っていうのを、当たり前のようにも思ってしまって、いることです。So with that, they've done a good job, like your corporate media, keeping everybody distracted.Everybody and taking away, especially in the schools, it really started in the school systems, how they took away people's ability, stop teaching kids how to critically think. メディアはそういう意味では人々を混乱させる、あるいはそこにフォーカスしないように、混乱させることをうまく成功させました。そしてまた学校のシステムですとか、学校をターゲットにして、そして子どもたちに論理的に考えることをしないようにさせてしまいました。So, is that the same in Japan in the school systems? Have they taken that away for the kids to not critically think? Is that how similar in America? I mean, the stuff that they're teaching in the schools now and in the colleges here, I think this has been going on for much, much longer, and COVID is what really brought that out. People saw what their kids were learning in the schools. 日本もこの学校の状況というのは同じなんでしょうか。コロナによってそれが明るみに出たっていうことなんですけれども、でもそれより前からずっとそういったことは行われていまして、学校で教えられているということは本当にとんでもないことです。Yes, same situation in Japan, but as far as the LGBT critical race theory education, not education, but propaganda, we have not gone that far, but we customized in Japanese way, and effectiveness and outcome is the same. What about the gender mutilation, transgender kids, and is that in Japan?トランスジェンダーについては、どうでしょうかということですけれども、Well, in Japan, there are movements trying to spread it, but not has gone as much as situation in America. But there is certainly same movement trying to push this. But not so many kids learn at school that they can change their gender by just thinking. Not that far yet. But drag queen going to school and doing the reading class, that's starting. I want to be taller. I tell people I'm only 5'5", and I tell people now that I identify as 6'5", and I have people look up when they talk to me. Okay. アメリカの、この教育と日本の教育を聞かれたので、日本はそこまではまだ行っていませんけれども、でも同じようなムーブメントが、推し進められていようとしていますというふうに私がお返事したんですけれども、そうしましたら、マイクさんが、では私は身長 5.5 なんですけど、6.5 フィートというふうに勝手に言って、自分と喋るときは皆さんに僕を見上げてほしいなと思っております。
Yes, it's very funny, but it's terrifying what has been going on. And so can I move on to the questions related to midterm? Please. Okay. では、選挙に関してのですね、質問に移りたいと、思います。So, you are living in Arizona, and Arizona is one of the state very many people are focusing on. And I see on Twitter many video clips of candidate Carly Lake. I think you have interviewed her, correct? Could you please tell me the election situation in your state? アリゾナ州での選挙の様子についてお聞きしたいと思います。So Arizona is a key battleground state. I think Steve Bannon said the other day, which you were on Steve Bannon's show. I don't know if people know how big you are, Masako. I saw you on Steve Bannon's War Room show. Just one time. But he said that this started with Arizona in the 2020 election, and here we come back now full circle in the midterms. OK。アリゾナ州というのは、鍵となる州でありまして、そして、政治コメンテーターとしてトランプ大統領のアドバイザーもしていたスティーブ・バノン氏も最近言っておりますが、2020年の大統領選挙でもアリゾナ州が注目され、そして、また中間選挙でアリゾナ州に注目がまた集まって戻ってきたというふうに表現しております。So Carrie Lake is, running for governor here in Arizona. She should win this election easily. Her opponent will not debate her. Her opponent has lost a lawsuit costing the state and the county a couple of millions of dollars. And Carrie Lake represents the people of Arizona and the people of this country. She's very candid. She comes from the media. OK。カリー・レイクさんという州知事の候補の方がいますけれども、この方が勝つべきだと私は思っておりますが、そしてまた簡単に本来は勝てるはずだと思います。そして彼女の対抗馬の方というのは、このカリー・レイクさんとのディベートの場に出てこようとしません。そしてまたその対抗馬の方というのは、州をまたいて、お金をですね、運んだということで、何かこの、法廷闘争でも負けたという経歴も、あるぐらいの人です。そしてそのカリー・レイクさんという方がアリゾナ州の民意を反映していると思いますし、彼女は元メディアの人でもあります。And her energy, her ability to handle the mainstream media, I would describe her as she has what's called the it factor. You know when somebody just has that star power, Masako? Like they have that it factor. You mean it factor? It, yeah. Oh, you call it it factor? Yeah, the quote unquote it factor. Oh. You can't teach what she has. Oh, I see. Okay, let me translate. 彼女は、カリー・レイクさんはエネルギッシュな方で、そしてメディアの扱いがとても上手。そして私が呼ぶところの IT ファクター、IT っていうのはそれなんですけど、これをですね、日本語に訳すとすれば、ちょっと難しいんですけど、世の中に火をつけるパワーを持っている人っていうふうに、訳したらなりますでしょうか。そして彼女が持っているパワーというのは、教えてできることではありません。Star power is another word I would use to describe what she has. スター性のあるパワーを持っている。スター性のある方です。What do the people of Japan, what do your followers, listeners, what do they think of Carrie Lake?
日本人の方はカリー・レイクさん知っているでしょうか？その方のことを皆さんどう思うでしょうかということでおっしゃってますが、皆さんご存知の方いますでしょうか？インフルエンサー的な、そうですね、インフルエンサーっていう言い方もいいかもしれません。Okay, I just asked how they think about her. And let's see. Oh, somebody said, Carrie Lake can be the president candidate in future if GOP agrees with it. And the other person says, I love her. It's her nature. Yes, people are saying I love her. And yes. Yes, people who knows her have good reputation. She has good reputation among the viewers. What do you think of her? Oh, I felt like she has very strong power. That's what I really liked about. And not so many people can debate like her. Like media is always trying to stab you from the back, but she just shut their mouth up. So that's what I like. 論破するところがですね、好きですということをお話しました。So I remember back in 2020, there was election fraud, and Arizona was one of the key states that focused on, and many Japanese people were wondering how was the election audit went, or what people in Arizona think about it. Are they still talking about it, or what's the atmosphere in Arizona? I think I think we have a two battle front here, because we have, and we can talk about this later on if you want, but people are concerned with they're concerned with the election. They're concerned with how will this election go, because the same people are still running it from 2020. Same people are still, and let make this. I also want to let your audience know, Katie Hobbs, who is running against Carrie Lake, is the Secretary of State in Arizona. Mm-hmm. She's in charge of the elections. So a person who is going to run for the office is in charge of the election system. Yes. Can it happen? Okay, let me translate now. 選挙不正に関して2020年アリゾナの注目を集めた場所ですけれども、現地の方々は今どういうふうに思っているのですかっていう質問をしたんですけれども、まず一つ目の、懸念として現地で話されているのが、選挙をやっていた、2020年の選挙をやったそのポジションにいる要職の人たちが全く変わっていない。同じ人たちが選挙管理委員会などポジションを占めているっていうのがまず一つの懸念点。そして、カリー・レイクさんの、対抗馬であるケイティ・ハブさんという方なんですけれども、その方っていうのは実は選挙をする身でありながら、選挙を監督する州の、Secretary of States っていうこの州のポジションも占めている人である。選挙もするのに選挙を管轄する人でもあるっていうのが、今の懸念事項ですと。Okay. So getting back to what you've asked about, are people concerned about the 2020 election? I think, especially now, because the pain that Joe Biden has caused on not only the country but Arizona, I think it's people still. I don't think most people believe this is a legitimate president. I know I don't. But we're feeling it because of not only, the price of food and the price of gas, like everybody is, but we have an open border where there are drugs pouring into Arizona and going across the country, all day, every day. Wow.
2020年の選挙に関して、このアメリカの国民、アリゾナの人たちはどう思っているかということの質問の答えに戻りますと、そもそも、あの選挙で選ばれたとされる大統領、バイデン大統領は、正式な、大統領ではないというふうに私は正当性のある大統領とは思っていませんし、私もそう思っていますし、たくさんの人がまだそう思っている。そしてまた、新しい政権になって食料ですとかガス、エネルギー、そういったものが事情が悪化し、そして国境も、もうないような状況になってしまっている。そしてアリゾナ州にはその国境が、もうワイドに広く開いたダダ漏れの国境から、人だけではなくて、ドラッグも毎日のように入ってきております。So, did that answer your question? Yes. So, like for me, I was thinking, so the 2020, what happened in 2020, American people has not concluded yet. So they are dragging this result and then entering a midterm. So people are still worried about. Yeah, there's definitely there's concern. I feel though that people were not awake in 2020, and they also were the Democrats are, and I refer to them as communists. The Democratic Party that here in America we knew is no longer. No. They use COVID as a way to, really push the ballot harvesting, the mail-in ballots, scare people. 2020年の時点ではアメリカ国民は、そんなに目覚めていなかったと私は思っています。で、民主党は私は共産主義だと思っていて、昔あった我々が考えている民主党はもう存在しないと。昔の民主党と今の民主党は別物であると私は思っています。そして彼らというのはコロナを使って、例えば、選挙の票を集票に、行ったりだとか、あるいは、郵便投票を広めるために、コロナを使ったりだとか、そういったことを彼らはしたと私は考えています。So to answer your question, I think there is concern. There's major concern as we come into this. But I also think people are more awake. There are a lot of angry people, and that is due to the pain that we're all suffering right now. 2020年に比べるとより目覚めた人が増えていると私は思います。それはなぜかというと、その後に起きたいろんなことで、大変な目にあったりだとか、痛みが伴ったがために目覚めざるを得なかったということだと私は、思います。So, I hear many people saying that America may face civil war. What do you think? Do you think this midterm election can be a spark? So, like a military civil war? Well, civil war in general. Anything you can just answer, military-wise or I don't know, in public. I don't think. I think that a civil war could be avoided, and I think it should be avoided. People use that, and it's so. When I hear that, it's just so crazy to me that this is where we're at in the country, that we're comfortable talking about it. Not that it's bad, but that we're even using this. Because 20 years ago, we wouldn't be saying this. Oh, so you mean that the situation, the fact that people are using this word is not appropriate? That's what. No, it's not that it's not appropriate. It's just that people have this idea. I don't want to say it's like a fantasy, but people have this idea of like this would be a good thing in a sense, and we should be trying to avoid that idea at all costs. You hear the word nuclear now. We talk about nuclear war in the world.
Mhm. And that is so scary to me. I see, I see. 私が次の質問として、アメリカでは内戦が起こるだろうと、そういうふうに言われていますけれども、どういうふうに思われますかっていう、また中間選挙がそのきっかけになったりしませんかっていう質問をしたんですが、マイクさんの返答としては、この内戦っていうのは避けられるものだと思うし、避けるべきのものだと思います。で今、たくさんの人が、内戦という言葉をよく使っていますけれども、でも、それっていうのは、起こるだろうっていう文脈ではなくて、起こしてはいけないと私は思っています。また最近では核戦争の話も出てきますけれども、私にとってこれは本当に恐ろしいトピックだと思っております。So I mean, my hope, I don't anticipate a civil war. I mean, we're in a political civil war right now, I would say. I mean, we're very divided as a. Oh. Hello? The Democrats, they think that the American public is that stupid. They think we're very dumb. Oh, I'm sorry. Hello, can you hear me? It's a little bit. Yeah, can you hear me? Okay. Yes, now I can hear you. So you're saying that you don't anticipate civil war, and you're in a stage like political civil war level. Yeah, I think yes. I think we're in a political civil war, but I also think that we are divided as a country, and they are trying to divide us. But most of the people, the American people, the Democrats think that we're stupid and that you're going to tell us the sky is green. When we say, no, Masako, the sky is blue. No, it's blue. No, it's green. And don't ask any questions. It's green. They think that we're that stupid with what they're saying. この内戦のことに関しまして、私は起きるとは予見しておりませんし、でも今の状況は政治的な内戦の状態にはもう入っています。で、またそれを企てようとする人たちは我々を分断しようというふうにしているわけでありますし、実際にも分断はされている状況です。そしてまた民主党っていうのは、私たちのことを本当にバカだというふうに考えていて、彼らは我々に、空は緑色だと我々に言って、それを信じろと、それを信じるだろうというふうに我々を扱っている。空は青じゃなくて緑色であると。そういうふうなレベルにまで来ています。Did I answer the question? Yes. So, okay, let me move on to next question. So you are living in Arizona, and I asked you about the situation in Arizona. There are many other key states, I think, and I hear that there is the governor election in Florida or other places. What else are the key states that you are focused on? Michigan. And why why Michigan? Well, Tudor Dixon. Her name is Tudor Dixon. She's running for governor. I think she is, behind Carrie Lake. She's another superstar. She's not as charismatic as Carrie Lake, but she is just, I would say that she has that it factor too, that star power. And then Pennsylvania, I think Pennsylvania is a key state, and Dr. Oz is running for Senate, and he's going against the Democrat John Fetterman. 他に注目している州はありますかということで聞いたんですけれども、ミシガン州やペンシルバニア州を注目していて、ミシガン州はチューター・ディクソンさんという女性の方がいて、その方はカーリー・レイクさんまではいかないですけれども、でもスター性のある、力のある候補者です。そしてまたペンシルベニアは、ドクター・アズさんという方が上院選に出ていて、
で、この方にも注目をしているということです。Okay, go ahead. Oh, John Fetterman is, if people have been following, he's the gentleman that had a stroke. That he's from a small town in Pennsylvania, and he's a radical, an absolute radical. And when you hear him speak, he sounds like Biden. He doesn't make a lot of sense. He shouldn't even be running because of the stroke he had. Oh, wow. But yet my concern is if he actually wins, one, did they cheat? And two, how can you vote for somebody that mentally cannot do the job? Oh. Like Joe Biden. What does your audience think of Joe Biden? What do people in Japan think of him when they watch him? Yeah, okay. このペンシルベニア州で、過激な左派から出ているジョン・フェダーメンという候補者がいるんですけれども、その方は、発作が経験したりとかしていて、で、話をしている姿を見てみると、バイデン大統領のように話します。つまり何を言っているかわからないような方です。でも、そういう人が、出ていると。で、ペンシルベニアでは不正が起こされるかもしれないし、それで彼が勝つかもしれない。で、精神的に、あるいは認知的に支障のある人が、どうやってこういった役職に就くことができるんでしょうか。日本の皆さんはバイデン大統領に関してどうこの点でお考え、どう見られているでしょうか。Okay, I just asked what people recently. I can't wait to hear their answer. Recently, I watched one of the clip. If I listened it and if I'm not mistaken, he said he was talking in front of the Black community, saying he went to historical Black college. Misako, I don't even understand what he says anymore. He said that he said that our inflation, we have the lowest inflation in the world. That's not true. Okay. 私がですね、歴史的黒人大学っていうところがあるんですけれども、そのバイデン大統領が黒人コミュニティの前の挨拶で、私はそこに通いましたっていうことも言ってたりしましたよね、最近はっていうふうに、持ちかけたところ、マイクさんは、もう私は彼が大統領の言っていることは何ももう信じませんと。そして最近では大統領は、アメリカは世界一インフレーションの低い国であるというふうに言ったりしていますが、これは本当に、この言語明瞭、意味不明だなというコメントありますけど、そんなところですね。Okay, so, somebody left a comment saying the president is very funny actor, or he can't do his job. Yes, and he have cognitive disorder. Decline. Decline. Yes. That's multiple people made this comment. Yes. And the problem is, this is a comment, problem is Hunter, and sort of like question his son. And somebody said, I cannot understand what he said, but so is our Japanese prime minister. The Japanese prime minister probably speaks better English than Joe Biden does right now. Oh, really? Okay, so yeah, those are the comments that, yes, I can. Here, let's play one more, Misako. Ask your audience to describe with one word what they think of Kamala Harris, our vice president.
Okay, I can ask. マイクさんが視聴者の皆さんに私が質問をもう一つしたいと思いますけれども、皆さんは副大統領のカマラ・ハリス氏に関してどう思いますでしょうかと。というか、一言で表すと彼女をどうなりますか？ Or two words. 二言でもいいです。一言か二言で彼女を表すとどうなり Couple ますか？ of words. Yeah. If somebody says intelligent and very well spoken, you should ban them from your audience and not let them watch your show anymore. もし視聴者の方が、頭がいいとかそういうコメントを残したら、その視聴者はバンするべきでしょうと。I'm just kidding. Those are the people that's good. If they feel that way and they're listening to us, that's good. Incompetent or far left. That's the comment I see. Lots of not negative words toward her. Well, I think that, while you're looking at that, with John Fetterman running for Senate in Pennsylvania, how could people vote for somebody who he cannot put sentences together? He should not be running because of the stroke. That bad? It's that bad. So, for example, what did he say? He just can't put sentences together. He can't make sense. I mean, he just had a stroke. You have to go back and look 4 or 5 months ago. So how can this guy get into DC and make decisions? その先ほどの、ペンシルバニアでのジョン・フェダーメンさんなんですけれども、彼は4ヶ月前ぐらいに発作を起こしてしまった関係でうまく喋れないと。で、私がですね、例えばどういったことを言ったんですかってお聞きしたんですけれども、もうこの方は文章を喋りきれないレベルなんですよというふうに、どうしてそういう方がワシントン DC に行っていろんな政治のことに関して政策を立てたりすることができるんでしょうかというぐらいです。Wow. So this election, so many things are going on, it sounds like. But in Japan, we don't hear this at all. Well, I think what else is interesting, and the mainstream media wasn't reporting this, and I watch Bill O'Reilly sometimes, and he was talking about this last night. Biden gave a speech Tuesday evening. Mm-hmm. And talking about, I'm summarizing here, but he was talking about how we might not get the results on Tuesday night. He had to also bash Trump because that's what, they want to bring Trump's name in. That's what they're trying to do to strengthen the Democrat voters. この間の火曜日の夜なんですけれども、バイデン大統領が、スピーチをしていて、その中で、すでに彼はもうこの選挙日の火曜日の夜に選挙結果は出ないであろうと、こういうふうにもうお話をしています。そしてまた演説の中でトランプ大統領のことを持ってきて、このトランプっていうことを言うことによって、その反感を煽って、民主党の中での意気込みを強めるような、士気を高めるような、ふうにトランプ大統領の名前を使っておりました。So after his speech that evening in New Hampshire, there's a gentleman, General Bolduc, who's running for Senate, and somebody tried to attack him. You mean physically tried to attack him? They didn't, but they tried. Oh. And because he's a Republican, nobody in the mainstream media reported it. Wow. Nobody talked about it. ニューハンプシャーでの件なんですけれども、上院議員の一人が共和党の候補として出ているんですけれども、
その人に関して、誰かが襲撃をしようとしました。で、実際に起きなかったんですけど、それは試みはされていて、でも彼が共和党であったから、メディアは全く取り上げないと、そういうことも、起きております。But yet Biden, during his press conference, he used the Paul Pelosi attack, the break-in, and accused the person at breaking in saying, "Where's Nancy?" And then he tied that back to January 6th. He used that to try to tie back into January 6th and President Trump. They're trying to use President Trump because well, I'll let you translate and I'll go in a little bit more. OK。先日の、バイデン大統領の演説の中で、最近起きたペロシ議長に対する、お家のこの侵入の事件のことを取り上げて、その事件をまた1月6日の議事堂の件に関して結びつけて、またトランプ批判っていうのを、彼はしておりました。The Democrats know they only have, three things that they're using in this election. Abortion. They're saying, women are going to lose all of their rights if the Republicans win. Women are going to lose all of their rights if the Republicans win. And they use Trump's name because they feel that the Democrats, the voters hate him so much that would help unite them to come out and vote. And then the third thing is climate change. OK。民主党は自分たちのこの選挙戦で3つのことについて注目をして訴えています。その一つは中絶に関して。そしてそれに関しては、もし共和党が勝てば、女性は全ての権利を失ってしまうというふうに言っています。そしてまたその次というのが、So you said the second thing is to use Trump to unite Democratic Party supporters. Bring his name in. Use his name. OK。2つ目というのがトランプ大統領の名前をしきりに出し非難をすることで、この民衆の人たちの反感をどんどん高めていって、そこから民主党への投票行動へと促そうとしている。それが2つ目に集中していること。で、3つ目というのが気候変動に関することを取り上げています。They try to distract people from what really is going on. So they want to distract you from inflation, distract people, from gas prices, food, border. And they feel like if they use Trump's name and then the idea that they're going to take away a woman's right to choose, that's the only argument they can make right now. And climate change. ですから民主党はインフレーションとか、ガスの値段とか、あるいは食料の値段とか、あるいは国境問題などからそういった本当のことから目をそらして全く話題にせず、今言った3つの件に関してしきりに、というかこの3つでしか彼らはキャンペーンを張っていないという状況です。So the question will be, will people come out and vote in force? Because I do believe you'll see some attempts to cheat. ですから問題はどれくらいの人々が実際に投票行動を起こすか、投票に行くかということにもなりますけれども、もう私は今回の選挙で、不正が行われるということを実感しております。My concern too is, when the Republicans win, will these Democrats, knowing, especially with COVID and these vaccines and, will they just give up their seats? Like if you know that you've been caught doing something,
these people aren't going to just surrender and say, I'm caught. That's my concern with this whole thing. この選挙の結果で共和党が勝ったとしても、その共和党がどれだけ強気できちんと政治ができるかっていうのが私は問題だと懸念しておりまして、また、そういった不祥事などが明るみに出て、民主党の人たちがどういったことをしたかっていうのがバレてきたときに、こういった人たちは自分の票をやすやすと簡単に、認める人たちではないわけですから、その選挙の結果、その後っていうものに関しても、共和党が勝った場合でも私は懸念をしているという状況が、あります。Okay, so I wish I can go to America now and do so many reporting and like see with my own eyes what is happening in America. But as far as I learned things from you today, it's very difficult. But so now on, we have some time left, still little. If I can I would like to ask the audience what they want to ask you a question. Is that okay? Can I take Sure, questions? of course. Please. そろそろお時間もやってきてしまったんですけれども、この最後にですね、ぜひ、今日お話を聞いて、現地に行って自分の目で見れたらいいんですけれども、でもマイクさんからお話を聞いたところ、とても暗い話ですねってお伝えしたんですが、最後に、視聴者の皆さんからですね、いくつか質問を取り上げてみたいと思います。Somebody wrote, American election fraud is a tradition. Do you think so? American election fraud is a tradition? Yes. You know, if I were to guess, I'm sure it's been going on for a long time. And that comes back to people not paying attention. And, you know, I think really, you know, one of the more important things is to pay attention locally, because those are easy ones to cheat in if you're going to cheat. コメントでですね、アメリカの選挙不正は伝統的なものであるっていうふうに書いてる方がいたので、これ本当ですかっていうふうに聞いたらですね、そうですね、長い間そういったことは起きていると思います。で、これが長いこと起きていたっていうのは、要するに、たくさんの人たちが無関心であるからそれが起きてしまってたわけで、不正をしようと思って、それに注目しようと思ったら、ローカルの小さな地区の選挙のことに関して注目すれば分かりやすいかと思います。Okay, let me take other questions. Let's see. Don't be the 2000 middle. Thank you very much. Okay. And there is this question. If Republican wins, what percentage of people in what percentage of bureaucrats can be replaced? Well, it depends on what percentage could, like, say, like, to be impeached, or I'm not sure what you mean by that. Like, how much possible to replace those people who are in the position and like replace back to the one who new ones with the new ones? That's the question. Well, I think the first thing that I hope they do, but this comes back to, will they govern responsibly, and will they do what the people want? And that is to, you know, bring justice to, you know, what these people have done. So, you know, I think Merrick Garland would be one of the first people, the Attorney General. Secretary Mayorkas, who's Department of Homeland Security, just them not protecting the border, not upholding the rule of law on the border should be enough to get them impeached.
質問でですね、どれくらいの官僚が入れ替え可能なのかっていうふうな質問があったので聞いたんですけれども、このどれくらいというよりは、この勝った人たちがどれだけきちんと政治をするかっていう問題だと思いますということです。で、例えばホームランドセキュリティのトップの方ですとか、国境を守っていなかったということだけでもっても、罷免されるべきの人間で、あります。Okay. Should I? Yes. No, okay. I was going to say, so, my hope is that they will do that. And also my hope is, that Anthony Fauci has to come in and answer a lot of questions for these vaccines. アンソニー・ファウチ氏も、この火の元にさらされなければならないと私は考えます。Okay. And then, with those hearings that I hope they do, will that lead up to an impeachment of Joe Biden? But you'll need 2/3 of the Senate. I believe it's 2/3 of the Senate to vote to impeach him. I don't know that they would do that. But it'll come down to what happens on Tuesday if the Republicans will get back control of the Senate. そういったことが重なって、3分の2の上院の承認が必要になりますが、バイデン大統領の罷免にも私はつながってほしいと自分は希望しておりますけれども、でも、本当火曜日にならないと本当にわからないという状況で、あります。Okay. Let me pick one more question from the audience, and that will be the last. This is very simple question, but maybe if you could give us the answer with your view of your country. So the question is America's future bright? アメリカの将来は明るいでしょうかという質問を最後にしたいと思います。That's a good question. I do believe America's future is bright, but I also think that we have to experience some pain, and I think we will experience some pain to get to that brightness. Okay. 私は自分の国の将来は明るいというふうに信じておりますけれども、でもその明るいアメリカに到達するためには痛みを経験せざるを得ない、しないといけないというか、痛みを経験することになるだろうと、私は考えて、おりますということです。Okay. Thank you very much. And, if there's more questions, I'd be happy to answer them too. Okay. Let me see. 他にですね、もし質問したい方がいれば、他にも答えようと思いますけれども、ちょっと私が今探しています。Okay, I'm going to send Mr. Fauci to Guantanamo. That's just a comment, but It's a good idea. It's a good idea. ファウチをガンタナモに送れっていうのはいいアイデアですねと。Orange County BOS is being sued. Okay. This is, I think, a good question. From the concern of what happened in 2020, do American people doing something to prevent to experience the same fraud? Is there anything done for this midterm to prevent election fraud? Well, there are people in Arizona that are watching these ballot boxes. Mm-hmm.
They're not allowed to video them though. That a judge said that they were not allowed to do that, but there are people that are watching these ballot boxes. And because of that, Katie Hobbs, who again is running for governor and is the Secretary of State, is accusing people of harassing voters at these ballot boxes. So you mean the people who are like people who do not want election fraud to happen is watching the ballot box so that something strange would not happen. Right. But those people are now accused. That's the situation. By Katie Hobbs, who's the Secretary of State running for governor. この質問ですね、選挙不正が起こらないようにするために何か対策が取られているんですかという質問があったんですが、アリゾナ州では例えば、投票箱の監視をする人がいたりします。この投票箱で何かおかしなことが起きないようにするために監視をするということでやってるんですけれども、でもその監視をしていること自体を選挙の候補であって、州の長官であるこの、アリゾナ州の知事候補の人が対策を取っている人たちを対して非難をしているという状況があるということです。Okay. Yes. Okay. Yes. There are so many comments that they are worried about this midterm election. So, no, yes. I'm sorry, I didn't mean to interrupt you. I'm not as worried about the midterm as I am more concerned about just the state of our world right now. I'm confident the midterms are going to be okay, but I'm concerned with just the state of our world and Russia, Ukraine. People use the word nuclear, and that is really terrifying to me. Is it to you? What is your biggest concern right now? Oh, well, my biggest concern is how I am going to survive for famine and energy crisis. That's the most concern that I have. That's your most concern? Yes. Okay, let me talk. Okay, I'm mixing up. I need to speak in Japanese now. Okay. そうですね。コメントの中で選挙に関して、中間選挙に対してたくさんの方が心配しているコメントがありますって最後にお伝えしたところ、私はマイクさんは、私は中間選挙については、でもそんなに心配はしていないと。でも、中間選挙よりも自分が心配しているのは、今の世界情勢であるということで、ロシアとかウクライナの情勢とか、そういったことの世界の情勢の方が、核戦争の話もありますから、そこの方を私は一番、懸念をしているということを、お話しされて、おります。Okay, then this will be the last question. Even though fraud such as the 2020 Dominion is being exposed more and more, can Biden be deprived of the right to be elected? Could they reverse it at this point? Yeah, that's the question. Yeah, Josh, I think his name is Josh Phillip from Epic Times was talking about that, how there is a path. Where if you had enough Republican enough states were controlled by Republicans, they could decertify, impeach both President Biden and Vice President Harris, and then the Speaker of the House would be the next in line. Okay.
but the question, I mean, it's there. The possibility, from what he was describing, it's there, but that comes back to, would people be willing to do the right thing? And we've seen over the last few years and through 2020, people weren't willing to do the right thing. They allowed this election to be stolen. Okay. 最後の質問として、2020年の選挙不正の証拠がどんどん上がっているという状況下で、大統領に選ばれたということ自体をひっくり返すことは可能なのかという質問があったんですけれども、エポックタイムズ大起源のジョッシュ・フィリップさんがお話しされてたと思いますが、そのステップとして、方法論としては存在すると。で、共和党の候補がたくさん当選して、議席を占めていけば、それぞれの州で選挙結果を覆す。そしてその選挙結果が覆すことによって、どんどんエスカレートしていって、罷免というか、選挙の、結果を見直すということはできるわけなんですけれども、でも、ここで一番大事なのは方法論はあったとしても、その共和党であるとか、それがしかの人たち自身がそれをやるのか、やる気があるのかどうか、それにかかっているということだと思いますということです。Okay, thank you very much. Today, I think many people had we learned not only like a news level, but like atmosphere and what American commentator actually thinking about, and it was very good experience to hear your thought. And finally, could you please give Japanese people message from you? 最後に、一言お願いします。Well, thank you for having me on. And I thank everybody that listened, that not only listened today, but that follow Masako. Because Masako is a true conservative, a true patriot. Patriot for America, and a patriot for Japan. And, I'm just glad that people are engaged and are wanting to get involved and wanting to change the world. 皆さん、本日は大変ありがとうございました。そして、これを今日聞きに来てくれただけじゃなくて、このまさこさんの配信をですね、フォローしてくださってありがとうございますと。で、彼女は、とてもいい保守系で愛国者でもありますし、それはアメリカでも日本のためにもなっていて、で、こういった我々のこの会話、活動に参加するということはとても素晴らしい必要なことでありますということです。OK。ありがとう。大変ありがとうございました。Thank you so much, and I hope to listen to more of your podcasts too. And let me introduce your podcast to my audience. マイクさんは、Coffee and a Mic というタイトルでポッドキャストをされておりまして、この説明欄にありますので、ぜひ、見て、視聴してください。とても素晴らしいゲストの方々が出てこられて、英語の勉強にもなりますので、ぜひ、関心を持って、私もインタビューをしてもらったことがあります。Okay, so I just introduced your podcast, and you have a wonderful guest, and you interviewed me before too. So I put the website link in description so people can just follow you. Yes. Thank you so much for that. I appreciate it. Thank you for everything you're doing. Oh, no, thank you so much. And I think even though you're American and I'm Japanese and many people are Japanese audience, but it's not just about Japan. It's not just about America, but we have common issue and we need to survive together, and we need to come together and have the bright future. So I hope to strengthen our friendship, and I hope the bridge between America and Japan will get stronger. Absolutely. And, this is now, it's the people versus the establishment. Yes, yes. 日本とアメリカの
絆を強くしましょうとお話ししたら、そうですねとお互いのために、これは人々、民衆とエスタブリッシュメントとの戦いでありますから、ぜひ戦いましょうということです。Okay. Thank you so much. I had a great conversation. And if you have time, I would like to do more interview with you in the future. It would be my honor and privilege. Thank you, Misako. Thank you so much. Okay, now I'm going to conclude in Japanese. So, では皆さん、本日もご視聴いただきましてありがとうございました。私のですね、拙い翻訳でしたけれども、マイクさんのいろんなお考えなど皆さんに分かっていただけたかと思います。このようにして、個人でいろんな配信をしている素晴らしい方もいらっしゃいますし、そういった方々と我々もつながってですね、そして日本のために、そしてアメリカのために、そして世界のために、お互いのために助け合ってまいりましょう。それでは本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。Bye, Misako.